ሰላም ውድ ተመልካቾቼ እንደምን ቆያችሁ? ተካልኝ ነኝ ከአክፈንቲው። ዛሬ በአዲስ ቪዲዮ መጥቻለሁ። ትላንት የካቲት 8 2016 ዓ.ም የተሰጠውን የአካውንቲንግ እና ፋይናንስ ኤግዚት ኤግዛም ጥያቄዎች ከነመልሶቻቸው ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ስለዚህ ጥያቄዎችን በተለያየ ፓርት የምንሰራ ይሆናል። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ቻናሉን ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ መሆን ትችላላችሁ። ቤተሰብ የሆናችሁ ቪዲዮዎቹን ሼር፣ ላይክ፣ ኮሜንት በማድረግ ለሌሎች ተደራሽ እንዲሆኑ አድርጉ። ስለዚህ ትላንትና ከተሰጡ ጥያቄዎች የተወሰኑትን ለዛሬ ይዤላችሁ መጥቻለሁ። እስከ መጨረሻው ተከታተሉኝ። ጥያቄዎች ካላችሁ፣ ግልጽ ያልሆኑ ነገሮች ካሉ ኮሜንት ላይ በመጻፍ ሼር ማድረግ ትችላላችሁ። ተመልሼ እመጣባችኋለሁ ማለት ነው። እንጀምር። የመጀመሪያው ጥያቄ ትላንት ከተጠየቁ ጥያቄዎች ውስጥ አንዱ የመጀመሪያው ይሄን ነው። So in which inventory system the accounting record continuously disclose the amount of inventory so that inventory balance will not remain the same in accounting period? So ይህንን ጥያቄ ከIS2 ወይም ኢንቨንተሪ ወይም ደግሞ ፈንዳሜንታልስ ኦፍ አካውንቲንግ ላይ ያለውን ጥያቄ የሚነካ ነው። ስለዚህ ኢንቨንተሪ ሁለት አይነት ኢንቨንተሪ ሲስተም አለን፣ ፔሪዮዲክ እና ፐርፔቹዋል ኢንቨንተሪ ሲስተም ነው። ስለዚህ የተጠየቅነው ምንድነው የትኛው የኢንቨንተሪ ሲስተም ኮንቲኒየስሊ ነው የሚለው አፕዴት ዲስክሎዝ ነው የሚያሳይ አማውንት ኦፍ ኢንቨንተሪ so the continuous record keeping the accounting continuously disclose the amount of inventory so the inventory ምንድነው ለሽያጭ የቀረቡ ዕቃዎችን ምን መዘግብበት ነው። አንዱ ኢንቨንተሪ የምንላቸው items available for sale አይደለ፣ ለሽያጭ የቀረቡ ዕቃዎች ናቸው። እነዚህ ስንመዘግባቸው በሁለት መንገድ ነው። ካምፓኒዎች ሁለት ምርጫ አላቸው፣ ወይ ፔሪዮዲክ ሲስተም ይከተላሉ ወይ ደግሞ ፐርፔቹዋል ሲስተም ተከትለው ነው የሚሄዱ። ፐርፔቹዋል ሲስተም ከሆነ ግዢ በሚፈጸምበት ጊዜ ሁልጊዜ ግዢ በተፈጸመ ቁጥር እና ሽያጭ በተፈጸመ ቁጥር የተሸጡ ዕቃዎች ከሽያጭ ጋር አብረው ይመዘገባሉ። ስለዚህ ኮንቲኒየስሊ ዲስክሎዝ ያደርጋሉ ማለት ነው። ሰው ሽያጭ ሲኖር ኢንቨንተሪ ባላንስ ይቀንሳል፣ ግዢ ሲኖር ደግሞ ይጨምራል። ስለዚህ ሁልጊዜ የኢንቨንተሪ ባላንሱ ምን አይደለም ሴም አይደለም። ሁልጊዜ በአካውንቲንግ ፔሪዮድ ውስጥ ስናየው በጊዜ አንዴ ይጨምራል፣ አንዴ ሊቀንስ ይችላል እና ይሄ ኢንቨንተሪ ባላንስ ሪከርድ ኪፕ ላይ ተመሳሳይ አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ ወዴት ነው የሚወስደን? ወደ ፐርፔቹዋል ኢንቨንተሪ ሲስተም ነው የሚወስደን። ፔሪዮዲክ ኢንቨንተሪ ሲስተም ከሆነ ግን ዋንስ አንድ ጊዜ ግዢ ተፈጽመው አንዴ እስከተመዘገበ ድረስ አት ኤንድ ኦፍ ዘ ይር ቆጠራ እስከሚመጣ በቆጠራ መልክ በእጃችን ላይ የቀሩ ኢንቨንተሪዎችን ለይተን እስከምናውቅ ድረስ the balance of inventory in a document will remain the same ተመሳሳይ ነው የሚሆነው። በዚህኛው ጊዜ ግን ምንድነው ከቢጊኒንግ ኢንቨንተሪ አንጻር ስናየው አፕዴት ይኖረዋል ማለት ነው። continuously disclose ያደርጋል። ስለዚህ ትላልቅ ካምፓኒዎች ፕራይሳቸው ምንድነው ሃይ ኮስት ያላቸው ኢንቨንተሪ ለሽያጭ የሚያቀርቡ ምን ያደርጋሉ? ሲሸጡ የተሸጡ ዕቃዎችን ይመዘግባሉ፣ ሲገዙ ይመዘግባሉ። ስለዚህ ምን አለ ከቢጊኒንግ ከመጀመሪያው ግዢ አንጻር ሪከርድ ኪፒንጉ ምንድነው ተመሳሳይ አይደለም። it will not remain the same። ስለዚህ ወደ ምርጫዎች እንሄድና የትኛው ነው አፕሮፕሪየት የሚለውን እንሄዳለን። የትኛው ነው አፕሮፕሪየት? So retail inventory system ይላል። A retail inventory system፣ B periodic inventory system፣ C just in time system፣ D perpetual inventory system ይላል። ስለዚህ በዚህ ጥያቄ መሰረት the perpetual inventory system is a correct answer። እዚህ perpetual inventory system መልስ ይሆናል ማለት ነው። So retail inventory system እና just in time system, for example just in time system is one of inventory management system ነው እንጂ inventory recording system አይደለም። like economic order quantity, just in time፣ holding cost ሚኒመም ለማድረግ የምንጠቀምባቸው ማኔጅመንት ቴክኒኮች ናቸው። ስለዚህ just in time አይሆንም። ዲቴይል እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ። So retail inventory system is a method used by retail business to track inventory using various techniques. It's one of traditional inventory system ነው። የትራዲሽናል ኢንቨንተሪ ሲስተም like ማኑዋል ሪከርድ ኪፒንግ ሊሆን ይችላል፣ ሲሸጥ ሊሆን ይችላል፣ ሲገዛ ሊሆን ይችላል፣ በተለያየ ጊዜ ባርኮድ ሊሆን ይችላል የምንጠቀማቸው ኢንቨንተሪዎችን ሪከርድ እያደረገ የሚያሳይ ነው ሪታል ኢንቨንተሪ ሲስተም እንጂ it's not a method of recording inventory። ፔሪዮዲክ ኢንቨንተሪ ሲስተም actually
this one is accounting system. Inventory meter ነው inventory system ነው ግን the ending inventory on hand always determine at the end of the year using what counting ነው በቆጠራ ስቶር ውስጥ ያሉ እቃዎችን ቆጥረን ዘን የተሸጡ እቃዎችን ዲተርሚን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። በዚህ መሰረት የመጀመሪያው ጥያቄ መለስን ማለት ነው ዲ ይሆናል ማለት ነው። second exchange rate that measure how many units of foreign currency will be received for a unit of domestic currency A ይላል። exchange rate that measure how many units of foreign currency will be received for a unit of domestic currency. This is exchange rate ከኤክስቼንጅ ወይም ፎሬን ከረንሲ ትራንዛክሽን ጋር የተገናኘ ጥያቄ ነው። ስለዚህ ኤ ዳይሬክት ኩዌትስ፣ ቢ ኢንዳይሬክት ኩዌትስ፣ ሲ ሴሊንግ ሬት፣ ዲ ባይንግ ሬት። ሲ እና ዲን ካንስል አድርገን ኤ እና ቢ ላይ ብቻ ፎከስ አድርገን እናያለን። ምርጫ ስንመርጥ እንዲህ አድርገን ብንወስድ ቤስት አንሰር ያመጣናል። ሁለት ኤክስቼንጅ ሬት ሁለት አይነት ዳይሬክት እና ኢንዳይሬክት ኩዌት አለ። ዳይሬክት ኩዌት ከሆነ if it is direct ምንድን ነው? ስለዚህ how many units of foreign currency will be received for a unit of domestic currency ነው የሚለው for a unit single units of domestic currency። በዚህ ጊዜ ምንድን ነው የምንለው? ዳይሬክት ኩዌት አድርገን እንወስደዋለን። ዳይሬክት ኩዌት። ኢንዳይሬክት ኩዌት ከሆነ for example here we have direct kuwait expense the exchange rate at a domestic currency per units of foreign currency. See the exchange rate as a domestic currency per units of foreign currency. For example, $1 received for a units of a domestic currency. ለምሳሌ $1 የምንገዛ ከሆነ $1 በስንት የኢትዮጵያ ብር ነው? you see $1 በስንት የኢትዮጵያ ብር ብለን ብንወስድ 1 unit is equals to ለምሳሌ currently አንድ ብር $56 ነው ሌጋል የሚሄደው አይደል? $56 ነው። ስለዚህ $1 okay $1 is equals to 56 Ethiopian ብር ብለን ብንወስድ 56 Ethiopian ብር ብለን ብንወስድ this is going to be considered as direct ኩዌት ይሆናል ማለት ነው። you see so how many units of foreign currency will be received for a units of domestic currency? direct ኩዌት ይሆናል። the opposite one is indirect ኩዌት ነው። so ለምሳሌ አንድ የአሜሪካ ዶላር በስንት የኢትዮጵያ ብር ነው ብለን 0.00 ሳምቲንግ ሳንቲም ነው የሚመጣልን that's indirect ኩዌት ብለን እንወስዳለን። so ለዚህ ጥያቄ ምን ይሆናል ማለት ነው? the answer is going to be A ይሆናል ማለት ነው። selling rate the current selling price of you see foreign currency ነው። ባንኮች እየገዙና እየሸጡ ያሉበት ነው። ሰው የሚሸጡበት ከሆነ selling rate ብለን እንወስዳለን። foreign currency እየገዙ ያሉበት ከሆነ ደግሞ bank buying rate ብለን እንወስዳለን። bank buy foreign currency from customer ከደንበኞች። ለምሳሌ ዶላር ከሆነ ዶላርን ባንኮች ይገዙታል በስንት እየገዙ በስንት ይሸጣሉ ይላል። ይሄ ሁሉ ጊዜ በዳይሊ ሪፖርት የምንሰማው ነው። ሴሊንግ ሬት ነው ባይንግ ሬት ብሎ ያስቀምጣል ነው። so you can see from this more in detail. Number 3, by examining the content of an insurance contract select the party that has a right to compensation if an insured event occurred. so this one is IFRS 3 ወይም ኢንሹራንስ ኮንትራክት ላይ insurance contract is a contract agreement between the insurer and the insured the insurer and the insured ስለዚህ contractual agreement አላቸው። ያንን contractual agreement በማየት ብቻ ማን ነው የኢንሹርድ ኢቨንት አለ። ለምሳሌ ኢንሹርድ ኢቨንት ምንለው something occurred ያደረገ የሚከሰት ክስተቶች ካሉ ለምሳሌ ላይፍ ኢንሹራንስ ሊሆን ይችላል፣ ፕሮፐርቲ ኢንሹራንስ ሊሆን ይችላል የምንገባው። ስለዚህ በዛ ላይ የሚፈጠር ዳሜጅ ካለ በዛ ላይ የሚፈጠር ክስተቶች ካሉ እሱን በማየት ብቻ የዛ ጉዳት ምንድነው ኮምፖንሴሽን ወይም ደግሞ የክፍያ የሚቀበለው ፓርቲ ማን ነው ወይም የትኛው ነው ብሎ መለየት እንድንችል የመጣ ጥያቄ ነው። ስለዚህ የኢንሹራንስ ኮንትራቱን በማየት የትኛው ፓርቲ ኮምፖንሴሽን ራይት አለው መብት አለው ወይም ከዛ ጉዳት አለ ያጋጠመ ችግር አለ ያንን ችግር ኢንሹራንስ ካምፓኒ ከቨር ያደርግለታል። ከቨር የሚያደርገው ካምፓኒ ኢንሹረር ነው ራሱ። ኢንሹረር ለምሳሌ ኤ ብናይ ኢንሹረር ነው። this party has an obligation to compensate the insured. okay obligation ነው እንጂ right የለውም ማለት ነው። እዚህ ጋር ቢጠይቀን ምንድነው which party? the party that has what right to compensation ነው። so the right to compensation insured ነው ብለን የምንወስደው። እዚህ ውስጥ ደግሞ ምርጫ ውስጥ insured የሚል አለ። you see insurer
policy holder ይላል። policy holder is the one that holds or that has the right to compensation if there is an event which is insurable event ካለ ነው። an event that is what you call it if an insured event occurred. policy holder is a person, contract holder ሊሆን ይችላል፣ insured ሊሆን ይችላል፣ party that has the right to compensation። ስለዚህ ለምሳሌ ኤክስ የሚባል ግለሰብ ከዋይ የሚባል ኢንሹራንስ ካምፓኒ ጋር አግሪመንት ቢገባ ወይም ኢንሹራንስ ቢገባ የፖሊሲ ሆልደር የምንለው ኮንትራክቱን የያዘ ነው፣ ወይም ደግሞ ጉዳት ሲያጋጥም ክፍያ ይከፈለኛል ብሎ የመጠየቅ ክሌም የማድረግ መብት ያለው ፖሊሲ ሆልደር ብለን እንወስደዋለን። ኢሹወር የሚለው ሲ ላይ ኤግዛክትሊ this one is not related to insurance contract ከሆነ ግን ኢሹወር የምንለው ይህንን ፖሊሲ ኢሹ የሚያደርግ ወይም ደግሞ ኢንሹረሩ ራሱ ነው፣ ኢንሹራንስ ካምፓኒውን ልንጠቅስ እንችላለን። ግን this one is not appropriate term for this question. Reinsurer is another one. Reinsurer for እሱን እናያለን። For this question, sorry, policy holder is the answer. So now here we have details. እዚህ ጋር ማየት እንችላለን። ለምሳሌ reinsurer provide insurance to insurance company. You see, provide insurance to insurance company but does not interact directly with the policy holder regarding compensation for insured event. This one is ራሱ ለኢንሹራንስ ካምፓኒ ኢንሹራንስ ፕሮቫይድ የሚያደርግ ነው፣ ግን ከማን ጋር ቀጥተኛ ግንኙነት የለውም? ከፖሊሲ ሆልደር ጋር በዚህ ካሳ ጉዳይ ወይም ለተፈጠረው ክስተት ለሚከፍለው ክፍያ ቀጥታ ከፖሊሲ ሆልደሩ ጋር ግንኙነት የለውም። ሰርድ ፓርቲ ነው ማለት ነው። ሰርድ ፓርቲ ነው፣ ፖሊሲ ሆልደር ጋር ግንኙነት የለውም ነው ሪኢንሹረር ብሎ ያስቀምጣል። So the one that has a right to compensation if an uninsured event occurred, ፖሊሲ ሆልደር ብለን እንወስዳለን። ፖሊሲ ሆልደር ነው ብለን የምንወስደው ማለት ነው። The fourth question, one of the following is not common activity of public finance and private finance. One of the following is not the common activity. የጋራ ያልሆነው የትኛው ነው? በፐብሊክ ፋይናንስ እና በፕራይቬት ፋይናንስ የጋራ ያልሆነው የትኛው ነው? ኮመን ያልሆነው ነው የምንወስደው። So public finance in terms of view of government, private finance in terms of individual financing, individual private company መውሰድ እንችላለን። For example, A ምን ይለናል? Which one of the following not the common activity of public finance? A, satisfactions of human wants. Government always work for satisfactions of what? The people. አይደለ? Government public finance like public finance አንዱ revenue ሊሆን ይችላል። Okay, revenue generated by the government for financing what? Public expenditure አይደለ? For public expenditure. ሮድ ሊሆን ይችላል፣ ዋተር ሊሆን ይችላል፣ ሳኒቴሽን ሊሆን ይችላል። ለዛ ፐርፐዝ የሚያወጣ ከሆነ due to this one the community, the people will be satisfied. Private finance ከሆነ ደግሞ always private company work for the satisfactions of shareholders አይደለ? shareholders so እነዚህ የጋራ ያደርጋቸዋል ማለት ነው። borrowing both private as well as public ኮመን ያደርጋቸዋል፣ ይበደራሉ። ፎር ኤግዛምፕል ገቨርንመንት may borrow for deficit financing አይደለ? ዲፊሲት ፋይናንሲንግ ብድር ሊኖር ይችላል። ዲፊሲት ፋይናንሲንግ በሚኖርበት ዲፊሲት ፋይናንሲንግ በብድር ነው መንግስት የሚሞላው። ዲፊሲት ሾርቴጅ ኦፍ ፋንድ ሲኖር ስሩ ቦሮዊንግ ፋይናንስ ሊያደርግ ይችላል። private companies, private entity or individuals may borrow for what? Additional investment አይደለ? ለተጨማሪ ኢንቨስትመንት ሊበደር ይችላል። so borrowing is a common characteristics. Adjustments of income and expenditure is same. Both public and private company adjust their income and expenditure appropriately in the way that helps to manage their company activities. አይደለ? ራሳቸው ድርጅታቸውን በሚመስል መልኩ መንግስትም ፕራይቬት ካምፓኒዎችም አጀስት ሊያደርጉ ይችላሉ ምናቸውን? ኢንካም እና ኤክስፔንዲቸራቸውን። ዲ right to print currency. Private company does not have, individual does not have this right. ይሄ አይነት ኦቶሪቲ ለመንግስት ብቻ እንዲሰጠው ማለት ነው። ስለዚህ መንግስት ብቸኛ ኦቶሪቲ ገንዘብ የማተም ራይት ያለው ማን ነው? ፐብሊክ ነው፣ ጋቨርንመንት ነው። so private individual does not have this kind of right. ስለዚህ ኮመን አይደለም ማለት ነው። ኮመን አይደለም ምንል ከሆነ ለዚህ ጥያቄ ምን ይሆናል? መልሱ ዲ ይሆናል ማለት ነው። መልሱ ዲ ይሆናል ማለት ነው። okay, number 5, if parent company loses control of subsidiary, the parent ይልና ጥያቄ ምልክት ነው የሚያደርገው። what will happen next? so in this case if parent company and subsidiary ነው። okay, parent company እና subsidiary ሲኖር ምንድነው የሚሆነው?
ኮንትሮሊንግ ፓወር አለ ማለት ነው። ኮንትሮሊንግ ፓወር አለ። ኤ ካምፓኒ ከቢ ጋር ኤ ካምፓኒ እና ቢ ካምፓኒ ፓረንት ኤንድ ሰብሲደሪ ሪሌሽንሽፕ ቢኖራቸው ፎር ኤግዛምፕል ኤ ካምፓኒዝ ፓረንት ኤንድ ቢ ካምፓኒ ሰብሲደሪ ቢሆን ሰብሲደሪ ኦፍ ኤ ካምፓኒ ቢሆን ናው ኤ ካምፓኒ ሉዝ ኮንትሮል ኦፍ ዋት ሰብሲደሪ በተለያየ ምክንያት ሊሆን ይችላል። ለምሳሌ ባንክራፕሲ ሊኖር ይችላል፣ ከስሮ ሊሆን ይችላል። ኦኬ ወይ ደግሞ በተለያየ ምክንያቶች ብድር በዝቶበት ሊሆን ይችላል። ሌላ ካምፓኒ ሽጦ ኮንትሮሊንግ ፓወሩ ሊያጣ ይችላል። ያ ማለት 50% እና ከዛ በላይ የሚኖር ከሆነ ኤ ካምፓኒ ቢ ላይ ከ50% በላይ ሼር ድርሻ የሚኖረው ከሆነ ስሩ መርጀር ወይም አኩዚሽን የሚኖረው ከሆነ ኮንትሮሊንግ ፓወር አለው። አሁን ግን ያንን ፓወር የሚያጣ ከሆነ ኮንትሮሊንግ ሎስ ኦፍ ኮንትሮሊንግ ፓወር ሚንስ this A company will not continue to control the operating and financial activity of B company. ቀደም ሲል ምን ያዘጋጅ ነበር? Consolidated financial statement ያዘጋጅ ነበር። That means the financial statement of A and the financial statement of B must be combined together. አንድ ላይ አድርገው as a single entity report ያደርግ ነበር። አሁን ኮንትሮሊንግ ፓወር የሚያጣ ከሆነ የመጀመሪያው የሚያቆመው ፓረንት ካምፓኒ ምንድነው? ይህንን ኮንሶሊዴትድ ፋይናንሻል ስቴትመንት አያዘጋጅም ማለት ነው። አያዘጋጅም ሲንስ ፓረንት ሪሌሽንሽፕ ስለቆመ። ግን ምን ማለት ነው? ከቢ ካምፓኒ ድርሻውን ሙሉ በሙሉ ላያጣ ይችላል፣ ግን ኮንትሮሊንግ ፓወሩን ሊያጣ ይችላል። ያ ማለት ለምሳሌ 60% ቢኖረው 60% ቢኖረው ሌትስ ሴይ 60% ከዚህ ቀደም ቢኖረው ኦቨር ቢ ላይ 60% ቢኖረው ኮንትሮሊንግ ፓወር አለው ማለት ነው። አሁን ግን ይህንን 60% አጥቶ ሌትስ ሴይ 20% ብቻ ቢኖረው እንደምን ልንቆጥረው እንችላለን? እንደ ናን ኮንትሮሊንግ ኢንትረስት ነው። ኤንሲአር ስቲል ኢቭን ኮንትሮሊንግ ፓወርን ቢያጣም ሪሌሽንሽፕ አለው። ሌላ አይነት ሪሌሽንሽፕ ነው። ይህ ምን ይሆናል? ፓረንት ሰብሲደሪ ሪሌሽንሽፕ ሳይሆን ስሞል ኢንቨስተር ሆኖ ናን ኮንትሮሊንግ ኢንትረስት ይኖረዋል። እንዲህ አይነት የሚኖር ከሆነ ምን ይሆናል ነው የሚሆን። ኤ ዲሪኮግናይዝ አሴት and liability of former subsidiary from consolidated financial statement. Remember, this the first one is correct. Derecognition. Remove ነው የሚያደርገው። የመጀመሪያው ስራ የሚሆነው any liability, any assets of former subsidiary from consolidated financial statement exclude ያደርጋል። ስለዚህ የራሱን ካምፓኒ ብቻ ሪፖርት ያደርጋል ማለት ነው። The first one is correct. ቢን እንመልከት። Derecognize any investment retained in a former subsidiary. Derecognize any investment retained in a former subsidiary. ይሄ የሚሆነው መቼ ነው? if 100% ከዛ ድርጅት ወጥቶ የሚሄድ ከሆነ ለምሳሌ 60% ነበረው 60%ቱንም አሁን ማለት ካልቻለና ለሌላ ድርጅት ከሸጠ ኦኬ የነበረው የኢንቨስትመንት እዛ ድርጅት የሚኖረው ኢንቨስትመንትም ዲሪኮግናይዝ ሪሙቭ ያደርገዋል። አሁን ግን ኮንትሮሊንግ ፓወሩን ፓረንት ካምፓኒ ሎስ የሚያደርግ ከሆነ ነው የሚለው። ስለዚህ ቢ አይሆንም ማለት ነው። ምክንያቱም የሚኖረው ኢንቨስትመንት ቀሪ ኢንቨስትመንት ካለው እዛ ላይ እሱ ሪኮግናይዝ ሆኖ ይቀጥላል። ዲሪኮግኒሽን ማለት ሪሙቪንግ ፍሮም ፋይናንሻል ስቴትመንት ነው። አሴት ሊያቢሊቲ ካፒታል ካለ እነሱን በሙሉ ማስወገድ ማለት ነው። ስለዚህ አይሆንም። ሲ ዲሪኮግናይዝ ኤኒ አማውንት ኦውድ ባይ ፎርመር ሳብሲዳሪ ሪቪው ሊደረግ ይችላል። አጀስትመንት ሜይ ቢ ለምሳሌ ከዚህ ቀደም ፓረንት ካምፓኒ ሆኖ ሲገባ ቀድሞ የነበረው የቢ ካምፓኒ ሊያቢሊቲ ካለ እሱ ሊያቢሊቲንም ኦውን አድርጎ ነው ሊከፍል ተስማምቶ ነው የሚገባው። አሁን ግን ሌላ ፓረንት ካምፓኒ ሆኖ የሚመጣ ካለ that may be owned by the liability of subsidiary may be owned by what any liability of subsidiary will be paid by the coming parent company የሚመጣ ካለ ይሆናል። የዚህ ጋር ምን ሊሆን ይችላል? ሊያቢሊቲ ካለ ሼር እዛ ውስጥ ማይኖሪቲ ኢንትረስት ኖሮት የሚቀጥል ከሆነ አጀስት ተደርጎ ሪቪው ተደርጎ ይቀጥላል እንጂ ዲሪኮግናይዝ አያደርግም ማለት ነው። D. Derecognize any gain or loss associated with the loss of control attributable to former controlling interest. This may be አሁንም fully derecognize ማድረግ አይቻልም። any gain or loss ለምሳሌ B ላይ 60% controlling power እያለው any gain or loss related to B company ካለ 60% gain ከሆነ gain ይወስዳል፣ loss ከሆነ loss ይወስዳል። አሁን based on the ኢንቨስትመንት ሼር ይሆናል ማለት ነው። ዲሪኮግኒሽን ሳይሆን የሚሆነው አሁንም አጀስት ተደርጎ ቤዝድ ኦን ኢንቨስትመንት ሼር ሊወስድ ይችላል። ስለዚህ ዲም አይሆንም ማለት ነው። ሶ ኢፍ ፓረንት ካምፓኒ ሎስ ኮንትሮል ኦፍ ሳብሲዲያሪ the first answer በዚህ ጥያቄ መሰረት ስንሄድ ዲሪኮግናይዝ አሴት ኤንድ ሊያቢሊቲ ኦፍ ፎርመር ሳብሲዲያሪ ፍሮም ኮንሶሊዴትድ ፋይናንሻል ስቴትመንት ኮምፕሊትሊ እነዚህን ማድረግ ስለማይችል ኤ ይሆናል ማለት ነው። የፓረንት ካምፓኒ
ኤ ይሆናል ማለት ነው። Number 6, which one of the following is public insurance company in Ethiopia? So this one is listed in a website of National Bank of Ethiopia. Okay, ኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንክ ድረገጽ ላይ ገብታችሁ ብታዩ አለ። ስለዚህ ላየን ኢንሹራንስ ካምፓኒ is private, is not public. ፀሐይ ኢንሹራንስ ካምፓኒ is also private. C, Ethiopian Insurance Corporation, like this one is appropriately or fully owned by government. የኢትዮጵያ መድን ድርጅት ምንለው ነው ኢትዮጵያን ኢንሹራንስ ካምፓኒ or corporation. ዲናይል ኢንሹራንስ ነው። so very easy question። ይሄ በጣም straight forward ነው። so sometimes ምንድነው የሚነግረን ይሄ ሌጋል የሆኑ አንዳንድ ነገሮችን ዞር ዞር ብለን እንድናይ ኢንቫይት የሚያደርግ ጥያቄ ነው። ኢትዮጵያን ኢንሹራንስ ኮርፖሬሽን ነው ማለት ነው። Number 7, which of the following types of legal document and record related to the entity should the auditor examine early in engagement? Okay, engagements, okay, engagement. So, engagement letter is very important when the client and the auditor, okay, client and the auditor, company እና auditor መጀመሪያ ምን አለ the auditor should enter into what an agreement አይደለ agreement that agreement is engagement letter ብለን እንወስደዋለን። so engagement letter ውስጥ መጀመሪያ client acceptance ነው መኖር ያለበት why this company require an audit ከመጀመሪያ የካምፓኒ ለምንድን ነው ኦዲት ማድረግ የፈለገው የሚለው ማወቅ ስላለበት engagement letter ውስጥ ይገባል። አሁን ግን የተጠየቀው ይሄን engagement accept ካደረገ በኋላ you see accept ካደረገ በኋላ ካምፓኒውን አንደርስታንድ ማድረግ አለበት። so the auditor should understand the company its client and the external environment. okay ካምፓኒውንም ክሊንቶቹንም external environment በሙሉ ምን ማድረግ አለበት አንደርስታንድ ማድረግ አለበት ነው የተጠየቅነው። which of the following types of legal document ነው record related to the entity ከካምፓኒው ከተቋሙ ጋር ግንኙነት ያላቸው ሌጋል ዶክመንቶች ህጋዊ ዶክመንቶች ይኖራሉ ወይም የተመዘገቡ መዝገቦች ሊኖሩ ይችላሉ። የትኛውን ነው ኦዲተሩ መመርመር ያለበት ነው መመርመር ያለበት። ስለዚህ ሶስት ዶክመንቶች አሉ to understand the entity። እነዚህ ለምሳሌ company to understand main source of revenue of the company, to know the key customer, supplier, the source of finance እነዚህ ነገሮችን ለማወቅ ኦዲተሩ መመርመር ያለባቸው ዶክመንቶች ቤዚካሊ ኦዲቲንግ ላይ ሶስት ዶክመንቶች አሉ። በዛ መሰረት ነው ይሄንን ምርጫ የምናየው። የመጀመሪያው ኮርፖሬት ቻርት ነው። ኮርፖሬት ቻርት given by the state or the country government አይደለ በሀገሪቱ ደንብ እና ህግ መሰረት ስለሚመሰረት የመመስረቻ ወይም ሌጋል ኮርፖሬሽን ሆኖ መመስረቱን የሚገልጽ ቻርተር አንደኛው ሌጋል ዶክመንት ይሆናል። ሁለተኛ ከተመሰረተ በኋላ የኔ ቻርት ከወሰደ በኋላ ሼርሆልደርስ ወይም የሼር ባለቤቶች ተሰብስበው በየአመቱ ስንት ጊዜ ሚቲንግ ያስፈልገዋል ሊሉ ይችላሉ። ኦኬ አስፈላጊ ነገሮችን ወይም ደግሞ የካምፓኒውን ምንድነው ኦርጋናይዜሽናል ስትራክቸር ሊያወጡ ይችላሉ። ይሄ ባይሎውስ ብለን የምንወስዳቸው ናቸው። ሌጋል ሩል ሬጉሌሽን ቤዚካሊ enacted by the board of director with shareholders. okay አንድ ላይ ነው። ሶስተኛ ደግሞ minutes of meeting ነው። minutes of meeting appropriate የሆኑ main decisions okay ስለዚህ አጀንዳ ምንላቸው ናቸው። አጀንዳ ሊኖር ይችላል በተለያየ ጊዜ የተያዙ አጀንዳዎች ካሉ ወይም ውሳኔ የተሰጡባቸው ካሉ እነሱን አቀላብጦ የማየት ወይም መመርመር ሊጠበቅበት ይችላል። so የትኛውን types of legal document ነው የሚለው የመጀመሪያው by law and common law ይላል። by laws and common law. by laws are of course that's very important document that must be examined by the auditor and common law ይላል። common law related to legal document ነው ይሄም ግን which is not related to the entity. okay common law but whether the company is legally compliant better to understand ማወቅ ጥሩ ነው ግን it's not primary document. okay primary document አይደለም። B corporate charter corporate chart and taxation law ይላል። still it's better to know whether the company is in line with the tax rule and laws ሚለውን ማወቅም ጥሩ ነው። C corporate chart and bylaws. you see corporate charters and bylaws. D minutes of meeting and trade law የንግድ ህግና minutes of meeting ላይ እነዚህ ምርጫዎቹ ተያይዞ ፔር ነው የመጡበት መንገድ ትንሽ አንደኛው ለምሳሌ minutes of meeting is appropriate trade law that much not related to entity አይደለም trade law ሁሉንም ህጎች ግን ካምፓኒው ለምሳሌ እነዚህ ለምሳሌ የትሬድ ላው ሊኖር ይችላል። ታክሴሽን ከታክስ ጋር የተያያዙ ህጎችን ያከበረ ነው አይደለም። ኦኬ ኮመን ላው ሊኖሩ ይችላሉ። እነዚህ
that's another related laws. Basically በዚህ ጥያቄ መሰረት probably okay the best answer is going to be C ነው የሚሆነው corporate charters and bylaws. corporate charters bylaws እነዚህ ሁለቱን examine ሊያደርግ ይችላል early in the engagement. okay early before starting what an audit, before starting an audit. ስለዚህ በዚህ መሰረት መልሳችን ምን ይሆናል ማለት ነው? C ይሆናል ማለት ነው። C ይሆናል። Number 8, which one of the following institution is non-depository institution? Okay, in the financial system, in the financial institution, okay, financial systems, financial institution አለ። እነዚህ financial institution ሁለት አይነት ናቸው። ዲፖዚተሪ እና ናን ዲፖዚተሪ ነው። ዲፖዚተሪ basically institutions that accept deposit from saver አይደለ depositors and then lend money to creditors ነው። ስለዚህ ገንዘብ ዲፖዚት ያደርጋሉ እንደገና ደግሞ ያበድራሉ። እንዲህ አይነት ካራክተር ካላቸው ዲፖዚተሪ ናቸው። ናን ዲፖዚተሪ የምንላቸው ደግሞ those company but not accept what deposit ድርጅቶች ናቸው። እነዚህ የፋይናንስ ሰርቪስ ይሰጣሉ። ለምሳሌ ኢንቨስትመንት ባንክ እዚህ ምርጫዎችን እንመልከት። ኤ ኮሜርሻል ባንክ ይላል። ኤ ኮሜርሻል ባንክ ቤዚካሊ ዲፖዚተሪ ነው። ኢንቨስትመንት ባንክ ኢዝ ናት ዲፖዚተሪ። ኢንቨስትመንት ባንክ ውስጥ ምንም አይነት ዲፖዚት የሚቀበል ነገር የለም፣ ግን የኢንቨስትመንት የፋይናንሻል ሰርቪስ ይሰጣል። ለምሳሌ አንደርራይቲንግ ሊሆን ይችላል፣ አድቫይዚንግ ሊሆን ይችላል፣ ኦን ሪሌትድ ቱ ሼር መርጀር ኤንድ አኩዚሽን ላይ ሊሰራ ይችላል። ኢንቨስትመንት ባንክ ኢዝ ናት ዲፖዚተሪ። ሴቪንግ ኤንድ ሎን አሶሲዬሽን እነዚህ ከባንክ አነስ ያሉ ግን ብድርና ቁጠባ ተቋማት ሊኖሩ ይችላሉ። እነዚህም ከደንበኞቻቸው ገንዘብ ዲፖዚት ያደርጋሉ፣ እንደገና ለደንበኞቻቸው ብድር ይሰጣሉ። ክሬዲት ዩኒየን ይኖራል። ክሬዲት ዩኒየን መንበር ቤዝድ ፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽን ናቸው። እነዚህ መንበር ቤዝድ ማለት ምንድነው? ለአባላቶቹ ብቻ የብድር አገልግሎት የቁጠባ አገልግሎት ሊሰጡ የሚችሉ ናቸው። ስቲል የዲፖዚተሪ ፋይናንሻል ሰርቪስ ናቸው። ሶ ስምንተኛ ጥያቄ ምን ይሆናል ማለት ነው? ኢንቨስትመንት ካምፓኒ is non-depository financial institution. Investment company like bank, investment bank is non-depository financial institution. Number 9, what does gain on disposal of equipment indicate? What does a gain on disposal of equipment indicate? This one is related to fundamentals of financial accounting. Gain on disposal of equipment indicates, okay? Equipment when fixed asset now, equipment is fixed asset. To answer this question, ይህንን ጥያቄ ለመመለስ ዲስፖዛል ራሱ ምንድነው? ዲስፖዛል so at the end of the year, at the end of some period, okay, equipment ምንድነው? through depreciation, service providing capacity ምንድነው? እየቀነሰ ይመጣል አይደለ? equipment ፊክስድ አሴቶች የአገልግሎት ምንድነው? አገልግሎት የመስጠት አቅማቸው okay, the benefit provided by this equipment throughout the period decline እያደረገ ይመጣል። this technically depreciation ነው የምንለው። ስለዚህ ኢኩዊፕመንት ዲስፖዝ ማስወገድ ማለት ነው። ኢኩዊፕመንት በምናስወግድበት ጊዜ ሶስት አማራጮች አሉ፣ ሶስት ምርጫዎች አሉ። አንደኛ ዲስፖዛል ስሩ ሴልስ ነው፣ መሸጥ ነው። ሁለተኛ ዲስፖዛል ስሩ ኤክስቼንጅ ነው፣ exchanging with old equipment with new equipment ሊሆን ይችላል። exchanging with similar equipment ሊሆን ይችላል። exchanging with dissimilar ሊሆን ይችላል። ተመሳሳይ አይነት እቃዎች ልንቀያየር እንችላለን፣ ተመሳሳይ ያልሆነ ነገር ልንቀያየር እንችላለን። ወይም ደግሞ ምንድነው ተመሳሳይና ተመሳሳይ ያልሆነ ፋንክሽኑን ነው ተመሳሳይ ነው የምንለው። ፋንክሽን if the same service provide የሚያደርግ ከሆነ similar item ነው፣ dissimilar item ሊሆን ይችላል። ወይም ደግሞ just disposal without sales ነው፣ እንደ ጋርቤጅ በቃ ላይክ ከዚህ በኋላ አይጠቅምም ብለን የምናስብ ከሆነ ያን አይተም ማስወገድ ማለት ነው። ማስወገድ ነው። ስናስወገድ ምን እንለዋለን? ዲስፖዛል ይሆናል። ግን መቼ ነው ገይኑ የሚመዘገበው ነው፣ መቼ ነው ዲስፖዝ የምናደርገው? ስለዚህ ዲስፖዝ በምናስወግድበት ጊዜ ኢኩዊፕመንቱ ኬሪንግ ቫልዩ መኖር አለበት። ኦኬ ኢኩዊፕመንቱ ምን መኖር አለበት? ኬሪንግ ቫልዩ መኖር አለበት። ሶ ኢኩዊፕመንቱ ኬሪንግ ቫልዩ means book value at the time of disposal። book value ደግሞ ምንድነው ምንለው? book value means original cost minus accumulated depreciation minus accumulated impairment loss ነው። ስለዚህ ይሄን አስልተን እጃችን ላይ ያለው ኢኩዊፕመንት የሚኖረው ቫልዩ አለ፣ book value ስናስወግድ ይሄ ጥያቄ ቀጥታ ዲስፖዛል ስሩ ሴልስ ነው ኢንዲኬት የሚያደርገው ስሩ ሴልስ ነው። ስለዚህ ስንሸጥ ዲስፖዝ በምናደርግበት ጊዜ ዲስፖዛል ቫልዩ ኦፍ ዘ ኢኩዊፕመንት አት ዲስፖዛል ዴት ኢዝ ሎወር ዛን ቡክ ቫልዩ። ለምሳሌ ዲስፖዛል ቫልዩ ኦፍ ኢኩዊፕመንት
equipments at disposal date is lower than its book value ይላል። gain መቼ ነው የምንመዘግበው ይላል። disposal value equipment at disposal date is lower than its book value compare የምናደርገው ማንን ከማን ነው? disposal through sales ከሆነ ለምሳሌ once አንድ ላሳያችሁ። ለምሳሌ በሽያጭ ከሆነ የምናስወግደው ሴሊንግ ፕራይስ አለን እንበል versus book value book value selling price ይሄ ምን እንለዋለን? disposal value የምናስወግድበት ነው። ስለዚህ ለምሳሌ at the time of disposal let's say 1200 የሚያክል book value አለው at the time of disposal። ይሄንን እኛ በ1000 ሪሙቭ የምናስወግድ ከሆነ ምን ማለት ነው? እየሸጥነው ነው። በ1000 የምንሸጠው ከሆነ በዚህ ጊዜ ምን ብለን እንወስዳለን? disposal value is less than what? book value አይደለ? disposal value is less than book value። ምን እየሆነ ነው ማለት ነው? no gain this loss ነው ማለት ነው። loss ነው። the disposal value of equipment at disposal date is higher than its book value if ምን ከሆነ ነው? disposal value ለምሳሌ 1300 ቢሆን 1300 ቢሆን this is greater than 1200 ምን ብያችሁ ነው? book value at the time of disposal assume 1200 ቢሆን። C the disposal value of equipment at disposal date approximate it is book value approximate almost የተጠጋጋ ለማለት ነው። that's actually gain ስለሚለን ይሄንን ብዙም ኮንሲደር ማድረግ አይጠበቅብንም። ዲን እንመልከትና ሁለቱን ልዩነታቸው ሲ እና ዲ ነው። the disposal value of equipment at the disposal date is equal to ይላል። ለምሳሌ ራሱ በ1200 ቢሆን ምን ሆነ? እኩል ነው አይደለ? ሴሊንግ ፕራይሱም ዲስፖዛል ቫልዩም ከቡክ ቫልዩ እኩል ነው 1200 ነው። ስለዚህ የኛውን ሲን ኤክስ አድርገን እንሂድ ዲንም ኤክስ አድርገን እንሄዳለን because of እኩል ነው ማለት ጌይን የለውም ማለት ነው። ኤ ላይ ያለውን ስንመለከት ሎስ ነው ጌይን አይደለም ሎስ ነው። ስለዚህ the disposal value of equipment at disposal date is higher than what is book value ይሄ ከሆነ ጌይን ይኖራል ነው። when does gain on disposal equipment indicate የሚያደርገው መቼ ነው? if disposal value is greater than what book value የሚበልጥ ከሆነ ጌይን ኢንዲኬት ያደርጋል ነው። በዚህ ምክንያት ዘጠነኛ ቢ ይሆናል ማለት ነው። Number 10, in the first in first out method of inventory valuation, which statement is correct? In the first in first out method of inventory valuation, this one is inventory valuation by IFRS 3 ናቸው አይደለ? because LIFO already ምንድነው ሪጀክት ስለተደረገ ነው። ግን አራት ብለን ያዛቸውና first in first out, last in first out, LIFO, weighted average and specific identification method ብለን ነው የምንወስዳቸው። ስለዚህ LIFO is already not acceptable by IFRS, not acceptable okay አይመከርም ማለት ነው። ስለዚህ first in first out method ላይ inventory valuation ላይ የትኛው ስቴትመንት ነው ትክክል ይላል። ስለዚህ መጀመሪያ ስለ first in first out method ነው። ሁለት ነገሮችን ለመመለስ ሁለት ነገር ነው። አንደኛው በፊፎ ጊዜ cost of goods sold ዲተርሚን የምናደርገው ከየትኛው አይተም ነው። ሁለተኛው ኢንዲንግ ኢንቨንተሪ ከየትኛው አይተም ነው። እነዚህ ሁለቱ ብቻ ካየን ምርጫውን ልንመልሰው እንችላለን። ስለዚህ first in first out ለምሳሌ the first unit of item purchase okay the earlier purchase assumed to be what sold ነው። ቀድሞ የተገዙ ቀድሞ ይሸጣሉ ነው። አሁን በቅርብ የተገዙ እቃዎች ኢንዲንግ ኢንቨንተሪ ይሆናሉ ማለት ነው። ስለዚህ ቀድሞ የተገዙ ቀድሞ ይሸጣሉ ማለት ምን ማለት ነው? የተሸጡ እቃዎች ኮስት ኦፍ ጉድ ሶልዳቸውን ካልኩሌት የምናደርገው ቀድሞ ከተገዙት ይሆናል ማለት ነው። በቅርቡ የተገዙ እቃዎች ምን ይሆናሉ? ኢንዲንግ ኢንቨንተሪን ካልኩሌት እናደርጋለን። በእጃችን የቀረውን ካልኩሌት የምናደርገው ማድረግ የምንጀምረው ፍሮም ዘ ሪሰንት ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ፍሮም ዘ ሪሰንት ነው የሚሆነው። ለምሳሌ ፎር ኤግዛምፕል ሌትስ ሴይ ቀን አንድ ብለን ዝም ብለን ሳምፕል ብንወስድ ኦኬ ዴይ 1 ሌትስ ሴይ ኢንቨንተሪ ፐርቼዝ ያደረግነው ኢንቨንተሪ ኦኬ ፐርቼዝ ያደረግነው ኢንቨንተሪ ሌትስ ሴይ 100 ዩኒት ቢሆን ዴይ 3 ፐርቼዝ ያደረግነው 200 ቢሆን ዴይ 10 ሴም ፐርቼዝ ያደረግነው 300 ቢሆን ብለን ነው የምንሄደው። ኦኬ 300 ቢሆንና at the end of the day 200 ዩኒት በእጅ ቀረ ብንባል በእጃችን 200 ዩኒት አለ ብንባል ይሄ 200 ዩኒት ከየት ነው የሚሆነው? ከዚህ ከ300 ውስጥ ነው የሚሆነው። you see ኢንዲንግ ኢንቨንተሪ ከማን 300 እንጂ ከፊት ለፊት አይሆንም። ቀድሞ የተገዛ ማለት ምን ማለት ነው? ቀን አንድ ላይ የተገዛ ቀድሞ የተገዛ ነው። ቀጥሎ ቀድሞ የተገዛ ማለት ነው ቀን 3 ነው። ቀጥሎ ማለት ነው
10 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ኤርሊየር ዋን ኢዝ አስዩምድ ቱ ቢ ዴይ 1 ዘ ኔክስት ዴይ 2 እያለ ነው የምንሄደው። ስለዚህ ኮስት ኦፍ ጉድ ሶልድ ከኋላ ነው የምንጀምረው። ቀድሞ የተገዛ ቀድሞ ይሸጣል። ስለዚህ ገዢ ሲመጣ 100 ዕቃ ከታዘዝን ከ300ዎቹ ሳይሆን የምንሸጠው 100ዋን ቀድመን የገዛ ነው እንሸጠዋለን። ቀጥሎ ሌላ 100 የምንታዘዝ ከሆነ ከ200 እንሸጣለን እያልን ቅርብ ወደ ገዛ ነው እንመጣለን ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ መሰረት ኮስት ኦፍ ጉድ ሶልድ የሚሆነው ኤርሊየር ዋን ነው። ኢንዲንግ ኢንቨንተሪ ፍሮም ዘ ሪሰንት ነው። ኤን እንመልከት። ኤ ትክክለኛ የሆነውን ነው የምንመልሰው ስለ ፊፎ። ኤ the earliest good purchase is not to be recognized in the determining cost of goods sold. False. The earliest good purchase is always recognized for determining the cost of goods sold. ሁልጊዜም cost of goods sold ካልኩሌት ለማድረግ ቀድሞ የተገዙ እቃዎችን ነው ኮንሲደር የምናደርገው ማነው ሪከርድ የምናደርገው። ስለዚህ ኖት ስለሚል እዚህ ጋር ኖት ይላል አይደለ? ስለዚህ ስቴትመንቱን ፎልስ ያደርገዋል። ቢ ኢንቨንተሪ ኦን ሃንድ will be from the oldest purchase ይላል። በዚህ ንግግራችን መሰረት በእጅ የሚኖረን እቃ አሁን በቅርቡ ካለው ነው እንጂ በፊት ከነበረው አይደለም። ስለዚህ ይሄ ምን ያደርገዋል? ፎልስ ያደርገዋል ማለት ነው። the most recent purchases are the first to be sold ይላል። በቅርቡ የተገዙት ቀድሞ ይሸጣሉ እያለን ነው ያለው። በፊፎ ጊዜ ቀድሞ የተገዙት ናቸው ቀድሞ የሚሸጡት እንጂ አሁን የተገዙት አይሸጡም ማለት ነው። ስለዚህም ፎልስ ይሆናል። ዲ the cost of ending inventory start from the most recent purchase ይላል። ስለዚህ ኢንዲንግ ኢንቨንተሪያችን ካልኩሌት የምናደርገው ከየት ነው? በቅርቡ ከገዛን። ለዚህ ነው ከ300 ላይ 200 ቀረ ብንባል 200 የቀረው ቀን 10 ላይ የገዛ ነው ብለን ማየት እንችላለን። ስለዚህ በዚህ መሰረት ምን ይሆናል? ዲ ይሆናል ማለት ነው። ዲ ይሆናል ናምበር 10። ኦኬ 11 according to international financial reporting standard, this is IFRS 15, the revenue recognition principle states that ይላል። በአይፋሬስ 15 መሰረት ነው ወይም ደግሞ ኢንተርናሽናል ፋይናንሻል ሪፖርቲንግ ወይም ዓለም አቀፍ የፋይናንስ ሪፖርት የሚነግረን ስለ revenue recognition ምን ይላል ነው እያለን ያለው። ኤ physical year and should be corresponding with calendar year. I think this one is fiscal year, yeah, not physical year. Fiscal year and fiscal year, not physical. Fiscal year and should correspond with calendar year. Not related to with this concept. Revenue recognition, IFRS revenue recognize የምናደርገው መቼ ነው ብሎ ነው የሚነግረን። B expense should be matched with revenue. This one is not, it's about matching principle. Matching principle revenue of the period should be matched with what? Expense of the period. The period rather than መቼ ነው revenue record የምናደርገው የሚለውን ሳይሆን የሚነግረን በተመሳሳይ ዓመት ውስጥ ገቢ ካለ በዛ ጊዜ የወጡ ወጪዎች አብሮ መመዝገብ አለባቸው። ማቺንግ ፕሪንሲፕል ነው። C the economic life of business can be divided into artificial time period. The economic life of business can be divided into artificial time period. This is not also related to the question. ስለዚህ አይሆንም ማለት ነው። D revenue should be recognized when performance obligation is satisfied. This one is the correct answer. So according to IFRS 15 ምንድን ነው የሚለው? Revenue should be recorded or recognized when performance obligation is satisfied. What does it mean? Performance obligation satisfied means the seller transfer the goods and service to buyer ማለት ነው። The buyer also controls the goods and service and also get the ownership rights. ባለቤትነቱን ሲያገኝ ኮንትሮል ማድረግ ሲችል በእጁ እቃውን መቀበል ሲችል ሴለሩ ሻጩም እቃውን ወይም አገልግሎትን ማስተላለፍ ሲችል ምን ይሆናል? ፐርፎርማንስ ኦብሊጌሽን ሳቲስፋይ ሆነ ይባላል። ስለዚህ ፐርፎርማንስ ኦብሊጌሽን ማለት ሻጭ ካለ ሻጩ የሸጠውን እቃ ማስተላለፍ ሲችል ምን ሆነ? አስተላለፈ ማለት ሪሌትድ ቤኔፊት ኤንድ ሪስክ ኦልሶ ትራንስፈር ነው ማለት ነው። የገዛችሁት እቃ ካለ የገዛችሁትን እቃ መቆጣጠር ስትችሉ ባለቤትነትን ማግኘት ስትችሉ ከእቃው ጋር ተያይዘው የሚመጣው ጥቅም እና ጉዳት ወደ እናንተ አብሮ ሲመጣ ያኔ ነው ፐርፎርማንስ ኦብሊጌሽን ሳቲስፋይድ ሆነ ነው። ኢፍ ይሄ ነገር ካልተሟላ revenue should not be recognized. ስለዚህ to record revenue according to IFRS 50 performance obligation must be satisfied. ስለዚህ በዚህ መሰረት ምን ይሆናል? D ይሆናል። This one is not I think fiscal year ለማለት ነው።
Number 12, in consolidated financial statement, group refers to ይላል። Group refers to, it's about parent and subsidiary. Group ማለት a group of two or more company ነው። ስለዚህ A የሚባል B የሚባል C የሚባል ካምፓኒ ቢኖሩ በእነዚህ መካከል የፓረንት እና ሳብሲደሪ ሪሌሽንሽፕ ለምሳሌ for example ሲንግል ካምፓኒ A የሚባል አለ። let's say A, you see we have B and C ብለን ብንወስድ A company has greater than 50%, you see greater than 50% ownership over B ብለን ብንወስድ A is parent for this one. B has also let's say 50% share ቢኖር ለምሳሌ let's say 40% share over this one ከዚህ C የሚባል ድርጅት ላይ ቢኖር እነዚህ በሙሉ ምንድናቸው? ካምፓኒ ግሩፕ ናቸው። ፓረንት and subsidiary relationship ይፈጠር ከሆነ ግሩፕ ብለን እንወስዳለን። ስለዚህ ግሩፕ ማለት ምን ማለት ነው? It's about parent and its subsidiary. indirectly B እና C relationship ካላቸው A ደግሞ B ላይ ፓረንት ከሆነ A ከC ጋር some kind of relationship ይኖራል ማለት ነው። ስለዚህ subsidiary not controlled by the parent ላይ A ግሩፕ ማለት ምን ማለት ነው እያለ ነው? subsidiary not controlled by a parent false. B holding company ላይ not holding company. C parent and its subsidiary. D portion of parent ownership. portion of parent ownership ራሱ ለምሳሌ 50%፣ 20%፣ 30% የሚለውን ነው ግሩፕ ነው የሚለው ግሩፕ ማለት በራሱ ካምፓኒ with parent and its subsidiary ነው more than two company and like consolidated financial statement በዚህ ግሩፕ ሲኖር ነው consolidated financial statement የሚባለው financial statement የሚዘጋጀው መቼ ነው? ግሩፕ የሚባል ሲኖር ነው። ግሩፕ ሲኖር different kind of company ሲኖር ግሩፕ ብለን እንወስዳለን። ስለዚህ ሲሆናል ማለት ነው። Number 13, an approach plant asset, you see an approach plant asset whose fair value can be measured reliably are carried after acquisition at fair value less any accumulated depreciation and any subsequent impairment loss. This measurement method is this one is related to IFRS 16. I think IFRS 16 ነው ጥያቄ IFRS 16 property plant equipment ላይ ነው። ስለዚህ PPE ሁለት plant assets ስለሚለን property plant equipment it's about IS 16. Okay, IS 16 recognition ሁለት ነው። initial recognition cost model እንጠቀማለን። Okay, initially PPE or plant asset should be recorded at using this model, cost model. Later on subsequent to acquisition ነው የሚለው after ስለሚለን subsequent acquisition you see after acquisition subsequent after initial recognition we have two options for recording this plant asset, either cost model or revaluation model ነው መጠቀም ይችላል። ስለዚህ ምን ይለናል? revaluation model የምንጠቀም ከሆነ if we use the revaluation model, if it is revaluation, remember if it is revaluation model የምንጠቀም ከሆነ ሁለት ምርጫ ነው ያለን። cost model ከሆነ የምንጠቀመው carrying value determine ስናደርግ cost አይደለ original cost አለን cost minus accumulated depreciation minus accumulated impairment loss ነው ብለን የምንወስደው። ምን ከሆነ cost model ይዘን የምንቀጥል ከሆነ ምን ለማግኘት carrying value። revaluation model የምንጠቀም ከሆነ carrying value determine by, you see carrying value ሁልጊዜም determine የምናደርገው በምንድን ነው? fair value at the time of revaluation minus related, okay, any accumulated depreciation minus accumulated impairment loss ነው የሚለው impairment loss ነው። ስለዚህ remember fair value market value at the time of revaluation የሚኖረን fair value አለ minus accumulated depreciation ምን ለማግኘት ነው? revalued amount ማለት ነው። you see revalued amount is not carrying value actually revalued amount ለማግኘት እንሄዳለን። ስለዚህ በዚህኛው ንግግራችን ስናየው ምን ይላል? after acquisition at fair value ይላል። at fair value less any accumulated depreciation and any subsequent impairment loss, the measurement method is exactly B ነው። fair value model is used for financial assets or investment property ሲሆን ይሄን መጠቀም እንችላለን። investment property. B revaluation model. C cost model ከሆነ ግን ምንድነው የሚሆነው? fair value minus accumulated depreciation ሳይሆን cost minus original cost minus accumulated depreciation ከሆነ የኛ ሞዴል ይሆናል።
ለዚህ አሁን የሚለን ፌር ቫሊዩ ማይነስ አኩሙሌትድ ዲፕሪሺዬሽን ስለሆነ ሪቫሉዌሽን ሞዴል ነው። ዲ ካሪንግ አማውንት ያት ኖት ሪሌትድ አይደለም። ስለዚህ ቢ ይሆናል ማለት ነው። ነምበር 40 which of the following statements about an account is true? Okay, which of the following statement about an account is true? This one is also accounting cycle ቀጥታ ተች ያደርጋል። አካውንት የሚለው ራሱ ምንድነው ነው የሚለውን እንድናይ ይረዳናል። So which of the following statement about account is true? Accounts, you know, account double entry ላይ ኤን እንመልከት እስኪ ምርጫዎችን እያየን እናውራ። ኤ to say debit or credit for increase and decrease depends on specific asset, liability or equity items. ያ ዴቢት ወይም ክሬዲት ለማለት ዴቢት ኢንክሪዝ ነው፣ ክሬዲት ኢንክሪዝ ነው ወይም ዲክሪዝ ነው ለማለት በእያንዳንዱ በአሴት በሊያቢሊቲ እና በኢኩዊቲ መሰረት ያደረገ ነው የሚለን። ልክ ነው። ለምሳሌ ዴቢት ኢንክሪዝ ነው ለማለት ዴቢት ሳይድ ኢንክሪዝ ነው ወይም ዲክሪዝ ነው ለማለት ምን ማየት አለብን? አይተሙን ስፔሲፊክ አካውንቱን ማየት መቻል። ለምሳሌ አሴት ከሆነ ኢንክሪዝ ሲያደርግ ምንድነው? ዴቢት ነው። እሺ ዲክሪዝ ሲያደርግ ምንድነው? ክሬዲት ነው። ስፔሲፊክ አይተሙ ላይ ዲፔንድ ይሆናል። ሊያቢሊቲ ከሆነ ኢንክሪዝ ከሆነ ክሬዲት ነው፣ ዲክሪዝ ከሆነ ደግሞ ዴቢት ነው። ኢኩዊቲም ዘሴም ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ የመጀመሪያው to say debit or credit for increase and decrease depends on specific asset. Correct. B, left side of an account is credit or decrease side. Left side of an account always debit ነው አይሆንም ማለት ነው። C, the right side of like this one. ለዚህኛውንም ቲ አካውንት ላይ ሲምፕለስት ፎርም ኦፍ አካውንት ቲ አካውንት አይደለም የምንጠቀመው ብዙ ጊዜ። ስለዚህ ቲ አካውንት ላይ እንደዚህ ከፍቶ ይሄንን የአካውንት ለምሳሌ አሴት ቢሆን ወይም ደግሞ ዝም ብላችሁ እንደውም አይተም ብላችሁ አስቀምጡና አይተም ወይም አካውንት ብላችሁ ብትሄዱ ይሄ ሌፍት ሳይድ ምንለው የኛው ነው፣ ራይት ሳይድ ምንለው የኛው ነው። ስለዚህ ሌፍት ሳይድ ምንድነው? ዴቢት ነው አይደል? ራይት ሳይድ ምንድነው? ክሬዲት ነው። እዚህ ምን ይላል? the left side of an account is what? ክሬዲት ይላል ነው። ክሬዲት ይልና እንደገና ዲክሪዝ ሳይድ ነው ይላል። ዲክሪዝ ሳይድ ነው ብሎ ዲተርሚን ማድረግ አንችልም። ክሬዲት ሳይድ ነው የሚለው ፎልስ ነው እያለ እንደገና ዲክሪዝ ሳይድ ነው። ዲክሪዝ ወይም ኢንክሪዝ ለማለት መጀመሪያ ያየነውን ነው ማየት ያለበት። ስለዚህ ስፔሲፊክ አካውንቱን ማየት አለብን። ሲ the right side of account is debit ነው፣ ፎልስ ክሬዲት ነው። ስለዚህ ኢንክሪዝ ሳይድ ነው ይላል። እነዚህም አይሆኑም። ዲ there is a separate account for a specific asset but only one account is for liability ይላል። no, there is also separate account for liability ይላል። እዚህ ጋር there is separate account for a specific asset ይላል። ሴፓሬት አለ ስፔሲፊክ አሴት ሴፓሬት አካውንት አለ። ለሊያቢሊቲ ግን አንድ አካውንት ብቻ ነው ያለው ይላል። this one is false አይደለ? so the double entry system ላይ multiple at least one transaction at least affect to account ነው የሚለን አይደለ? to account ነው የሚለው። similarly ልክ እንደ ስፔሲፊክ አሴት ብለን ሴፓሬት አካውንት እንዳለ ሆኖ ለሊያቢሊቲም እንደዛው አለ። ዲም ፎልስ ይሆናል ማለት። ስለዚህ አካውንት ስለሚለው ስቴትመንት ትክክል የሆነው የትኛው ነው? ኤ ይሆናል ማለት ነው። ኤ ይሆናል። በዚህ አካሄድ በዚህ መሰረት ኤ ይሆናል ማለት ነው። ሶ ለዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት ይሄንን ይመስላል። ቀሪ ጥያቄዎችን በፓርት 2 ይዤላችሁ እመጣለሁ። ቪዲዮውን ከወደዳችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ኮሜንት ማድረጋችሁን አትርሱ። ለሌሎች ሼር ባደረጋችሁ ቁጥር ለሌሎች ተደራሽ ይሆናል። እናንተም ፓርት 2 ጥያቄዎች እንዲደርሷችሁ ሰብስክራይብ የደወል ምልክቷንም እየተጫናችሁ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ። በሌላ ቪዲዮ እስክንገናኝ ሰላም ቆዩልኝ።